Pamiarsa, pakibeh parilaksana kaon begal motor dahat ngosahang krama ring Bali. Punika ngawinang ritatkala ngamanggihin para yowana mapupul ring margine, katarkayang pinaka paan komunitas begal motor. Rauh mangkin, sayan nincap pakibeh parilaksana kaon begal motor sane dahat ngosahang krama. Kawentenan begal inucap taler purun antuk ngaonang angga tiosan, punika ngawinang dangan krama nyangsiang kawentenan para yowana sane mapupul ring margine, sane katerkayang punika anggota begal motor. Ngenenin indik punika, akademisi bidang hukum Togar Situmorang maosang, osahnyane manah krama santukan para panglaksana kaon begal akehan kalaksanayang olih para yowanane. Para yahyarana taler nincapang rasa tangar ring sapasira manten pasawitran sareng ukanipun. Togar Situmorang ngwewehin pembinaan ring adat miwah ngicenen pamidanda adat katureksain becik kamargiang antuk nees galah para anak alit utawi yowana sane maparilaksana kaon sakadi punika. Ini disebabkan karena mungkin daya daripada psikologi daripada anak muda yang ingin ada eksistensi, yang ingin diakui, yang ingin memang didengar suaranya. Oleh sebab itu, kita sebagai orang tua atau kita sebagai masyarakat yang sadar ataupun peduli tentang anak-anak muda, tentang kelompok-kelompok daripada organisasi motor ini, harus segera mengantisipasi. Dengan cara apa? Dengan cara kita memberikan suatu kesadaran agar kalaupun membuat suatu kelompok tertentu, jangan melakukan tindakan-tindakan yang melanggar hukum. Krama yowana mangda sampunang nyarengin parilaksana kaon kawentenan geng motor punika. Krama taler kaaptiang, dahat nyokong kepolisian malarapan nganutin awig-awig antuk sida nyaga Kamtibmas. Pungkuran karsayang parilaksana kaon.